أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала береген ниъматлары саялы, Аллагьу Таала бизин яратгъан саялы, бусурманлардан этген саялы ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислерин, Къуран аятланы охумагъа имканлыкъ берген саялы шулай жыйылып Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала берекетли этсин бизге бизин Ражаб айыбызны, бизин уьстюбюзге гелген, ва Шаъбан айын да берекетли этсин, ва Рамазан айгъа савлукъ булан, саламатлыкъ булан етишип, шу уьч де айны тийишли кюйде ибадат булан, гюнагьлардан арек болуп оьтгерме Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Ондан сонг биз етишдик гьали бабул якъини ва таваккул, оьзюне якъинни де ва таваккулну да гьакъында айтагъан бёлюкге Риядус Салигьин деген китапдан. Якъин деп айтагъан зат — адам шексиз бир затгъа инанмакъ, ва шо сен бир затгъа шексиз инанасан, шону къаршысындагъы зат болуп болмайгъангъа да инанмакъ. Ай, биз гьали охуйгъан заманда Аллагьны гьакъындан, Аллагьгъа аркъа таянмакъны гьакъындан. Таваккулдур адам Аллагьгъа таянмакъ ва Аллагьгъа къайтмакъ гьар затда. Адам оьзюню гючюнден чыкъмакъ, оьзю бир зат этип боламан, мен бир зат этгенмен, мен бир затны алышдыргъанман деген затдан чыкъмагъа чыгъып, полностью Аллагьгъа берилмек, бар гелеген затны Аллагьдан гёрмек, бар гелмейген затны да Аллагьдан гёрмек, бар бизди гьали авругъан заманда къолай болгъанлыкъны, ач болгъан заманда ашап, ачлыгъыбыз таймакълыкъны, бар затны Аллагьдан гёрмек. Шогъар айта таваккул деп, Аллагьгъа аркъа таянмакъ. О гьакъда Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: муъминлер гёрген заманда, душманланы гёрген заманда, оланы, гьали душманлар геле пай-пай болуп, шоланы пайларын гёрген заманда, отрядларын деп айтып къояйыкъ. قالوا, муъминлер айтгъан: هذا, бу душман гёрюнмеклик, душман булан давгъа чыкъмакълыкъ, ما وعدنا الله ورسوله, Аллагь да, Аллагьны элчиси де бизге ваъда этген затлар, обещать этген затлар деп. Аллагьу Таала да, Пайхаммар да не зат ваъда этген? Бусурманланы Аллагьу Таала сынажакъ, герти айтагъанланы, гьакъ юрегини иманы булангъылар алышынажакъ имансызлардан деп. وصدق الله ورسوله. Аллагь да, Аллагьны элчиси де герти айтгъан, тюз айтгъан деп айта дей булар. وما زادهم, шу дав майдангъа чыкъмакълыкъ, душман булан бет-бетге ёлукъмакълыкъ шулагъа къошмайдыр дей, إلا إيمانا وتسليما, иманны да, Аллагьгъа бойнун эгмекни де къайры да азапны. Таслиман деген зат — адам бойнун бермек, ай, дагъы да бек Аллагьны айтгъанын этмек, динни юрютмеклик. Шу ерде Аллагьу Таала шуланы таваккалын гёрсете бизге, биз де шолай болмагъа герекбиз. Яшавда любой бир къыйынлыкъ ёлукъгъан заманда адам англама тарыкъ, шу Аллагь да, Аллагьны Пайхаммары да бизге ваъда этген зат. Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: «Мен сизин сынажакъман», — дей. Тюрлю-тюрлю сынавлар булан Аллагьу Таала Къуранда эсгерген, амма тек инсан сыналажакъ. Шо сынавлар гелген заманда адам динни къоюп башгъа затгъа чабагъан зат тюгюл. Аллагьны унутуп башгъа биревден умут этеген зат тюгюл. Янгыз бир Аллагьгъа умут этебиз. Къыйынлыкъланы Аллагьу Таала бизге ваъда этген болажакъ, бизин иманларыбызны артдырмакъ учун, бизин сынап къарамакъ учун. وقال الله تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Олай адамлар, дей, оьзлеге бир тайпа адамлар айтгъан: «Сизге къаршы бир адамлар жыйылгъан, сизге дав этмеге, فاخشوهم, къоркъугъуз олардан», – деген. Ай, бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гьижра этип, бираз заман гетген заманда бусурманлагъа айтгъан: «Бу Маккадагъылар, Абу Суфьянлар, башгъалар сизге давман гелмеге онгарылып тура, сиз олардан къоркъугъуз», – деген. Буланы бу сёзлери فزادهم إيمانا, бусурманланы иманын артдыргъан. وقالوا, бусурманлар дагъы да айтгъан: «حسبنا الله ونعم الوكيل», – деген. «Аллагь бизге таман ва Аллагь нече де арувдур оьзюне аркъа таягъанлардан», – деген. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. Булар душманларына ёлукъгъандан сонг, فانقلبوا, булар къайтды, дей, بنعمة من الله, Аллагьдан ниъмат алып. Ай, бусурманлар утгъан биринчи давда. Аллагьдан ниъмат алып, وفضل, Аллагьны рагьмусу булан, لم يمسسهم سوء, бусурманлагъа бир зарал да, бир къыйынлыкъ да болмагъан, дей. واتبعوا رضوان الله, ва булар Аллагьны разилигин алгъан, дей. والله ذو فضل عظيم, гертиден Аллагьдыр, дей, оьр болгъан рагьмуну есиси. Шо оьр болгъан рагьмуну Аллагьу Таала бередир муъминлеге, оьзюне аркъа таягъанлагъа ва биревге де арт бермейгенлеге. Гьали шо бусурманлар айтагъан сёз, гьали булагъа айтгъан чы, сизге къаршы адамлар жыйылгъан, дав этме тура деп, булар айтгъан: «حسبنا الله ونعم الوكيل». Аллагь тамандыр бизге ва нече де арив аркъа таявдур Аллагь деп. Шу сёзлени кёп айта бугюн бу сагьат ким? Палестиндагъы Гъаззаны агьлюлери. Шолар айта. Аллагьу Таала шо Бадр агьлюлеге бергенде йимик оьрлюкню, уьстюнлюкню шулагъа да берсин, я Аллагь. Шо Бадр къазаватдагъыны Аллагьу Таала асгьабаны арасында лап да сыйлылардан этгенде йимик, шо Гъаззаны агьлюлерин Аллагьу Таала сыйлылардан этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت. صدق الله العظيم. Сен аркъа тая, дей Аллагьу Таала айта, على الحي الذي لا يموت. Сав Аллагьгъа, оьзю бирде де оьлмейген. Сав Аллагьгъа аркъа тая, дей. Гьали гьакъыллы адам аркъа таяй, бир затгъа таяна, шо оьзюне кёмек этегенин билген заманда. Аллагь йимик кёмек этип болагъан бир зат да бармы? Аллагь йимик даим къалагъан бир зат да бармы? Адам оьзюню савлугъуна таянса, аврув геле. Адам оьзюню яшлыгъына таянса, къартлыкъ геле. Адам акъчагъа таянса, пакъырлыкъ геле. Адам башгъа адамгъа таянса, башгъа адам оьле, башгъа адам гете, башгъа адам алышына. Амма тек адам Аллагьгъа таянса, Аллагь бирде де оьлмейдир, Аллагь даим бардыр, Аллагь биревге де артда бермейдир. Аллагьу Таала башгъа Къуран аятда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. Иман салгъанлар, Аллагьгъа инангъанлар, Аллагьны Къуранына, пайхаммарына инангъанлар, къыямат гюнге инангъанлар Аллагьгъа таваккал этсин дей, Аллагьгъа аркъа таясын дей. Аллагьгъа аркъа таясын дей гьар ишде. Бир-бир адамлар бола, ишлейген ишине таяна. Гелеген ризкъыны ишден гёре. Бир-бир адамлар оьзюню гьакъылындан гёре. Бир-бир адамлар башгъа затдан гёре. Адамлар авругъан заманда къолайлыкъны дармандан гёре, яда бир башгъа затдан гёре. Амма тек о бары затлар себеплер, ишни яшавгъа чыгъартагъан, ризкъыны береген, аврувну къолай этеген, бары затны юрютеген Аллагь. Янгыз бир Аллагь. Бирев де ва бир зат да сагъа яхшылыкъ да этип болмай, ва зарал да этип болмай, Аллагь сюйген затдан къайрыны. Аллагь сюйген чакъы зат бола, Аллагь сюймегени болмай. Шолай Аллагьгъа аркъа таяма тарыкъ. Къалгъан затлар бите, алышына. Аллагьу Таала башгъа Къуран аятда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا عزمت فتوكل على الله. صدق الله العظيم. Сен бир иш этме сюйген заманда, сен гьакъыллы адамларман, Аллагьдан къоркъагъан адамларман, динни илмуларыны есилерман мушавара этип, советоваться этип, бир ишни этмеге деп токъташгъан заманда, فتوكل على الله, Аллагьгъа таваккал эт, дей. Бир зат аласан, бир зат этесен, бир ерге барасан, бир зат башлайсан, бир затны къоясан, бар ишде Аллагьгъа таваккал эт, дей. Сен бир иш этме токъташгъан заманда бирде де оьзюнге таянма. Мисал учун, сен уьй тюзме башлайсан, уьй тюзме башлайсан. Акъчанг жыйылгъан, планынг бар, проектинг бар, адамлар булан сёйлегенсен нечик этегенни. Шо ишни башлайгъан заманда не акъчанга, не оьзюнг проектинге, не адамлагъа, не оьзюнге, не бир затгъа таянма ярамай. فتوكل على الله. Бир Аллагьгъа таянасан. Бир Аллагьгъа таянып, шо любой ишни ахырын, не иш болса да, не ишни де ахырын Аллагьда. Шолай болмагъа тарыкъ. والآيات في الأمر بالتوكل كثيرة معلومة. Аятлар оьзлер де буюрагъан таваккал этмек булан, шолай аятлар кёп бардыр, дей, معلومة, шолар белгилидир, дей. Гьали дагъы да бир нечени эсгере. وقال الله تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айтгъан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: ким Аллагьгъа умут этсе, ким Аллагьгъа аркъа таяса, فهو حسبه, шо адамгъа Аллагь тамандыр, дей. Аллагьу Таала таман, أي كافيه, Аллагь шо адамгъа таманлыкъ этер, дей. Сен биревге таянып къалып, о адам сени сагъа хыянат этип къойма бола. Авруйгъан заманда бир дармангъа таянып, дарман ичип, дарман гьар адамгъа кёмек этмей къоя. Бир адамгъа бир дарман себеп буса, башгъа адамгъа башгъа себеп болуп къалып бола. Амма тек ким Аллагьгъа таянса, юреги токъташгъан гьалда, فهو حسبه, Аллагь шо адамгъа тамандыр. Аллагь таманлыкъ этежекдир шо адамгъа, дей. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала муъмин адамланы, муъминлени сыфатлай туруп айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. إنما المؤمنون, гертиден де муъмин адамлар олай адамлардыр. إذا ذكر الله, Аллагьны эсгерген заманда олар бар ерде, وجلت قلوبهم, оланы юреклери къоркъадыр, дей. Аллагьны эсгересе, Аллагь Къуранда булай айтгъан, Аллагь олай, Аллагь булай деп динни гьакъын эсгере, Аллагьны гьакъын эсгере, وجلت قلوبهم, юреклери къоркъа. Бир Аллагьны Къуран аятлары охула, Аллагьны гьакъында сёйлей, адам бир ягъада башгъа затлагъа ойлаша, кюлей, яда агьамият берип тынгламай, яда буса инанмай, о муъмин хасияты тюгюл. Муъмин адам Аллагьны гьакъында сёйлеген заманда, Аллагьны эсгерген заманда, وجلت قلوبهم, оланы юреклери къоркъа. وإذا تليت عليهم آياته, ва къачан о муъмин адамлагъа Аллагьу Тааланы аятларын, Къуран аятларын охугъан заманда, Аллагь Къуранда булай айта, Аллагь бизге булай билдире, булай зат этигиз деп айта, булай затдан Аллагьу Таала бизин гери ургъан, булай зат этсе булай бола, булай зат этсе булай бола деп, زادتهم إيمانا, шо оланы иманын артдыра, дей. Иманын артдыра. Яда яхшы ишни этмеге сагъа муштарлыкъ бере. Сен Къуран аятны тынглайсан, яхшы иш этме дагъы да бек сюесен. Аллагьгъа бакъгъанда иманынг къатты бола, гюнагь ишден сакъланма сюесен. Шо затгъа айта زادتهم إيمانا. Биз нече Къуран аят эшитебиз. Биз намазны гьакъындан, оразаны гьакъындан, закатны гьакъындан, илмуну гьакъындан, гьар бир затны гьакъындан Къуран аятлар эшитебиз. Шу бир кюйде гиребиз, шо кюйде чыкъма да чыгъабыз. Олай болма ярамай. Муъмин адамлагъа Къуран аятлар охулгъан заманда زادتهم إيمانا, иманы арта, وعلى ربهم يتوكلون. Муъмин адамлар янгыз бир Аллагьгъа таяна. Янгыз бир Аллагьгъа таяна. والآيات في فضل التوكل كثيرة معلومة. Аллагьгъа таваккал этмекни сыйлылыгъыны гьакъындан айтагъан Къуран аятлар да кёп бардыр, олар да белгилидир, дей. Шу бизге шунда айтылгъанча Къуран аятлар тамандыр. وأما الأحاديث, гьадислени айтсакъ, бугюн бир гьадис охурбуз, Аллагь буюрса. Таваккал деп айтагъан затны, гьали гьадисни охугъанча бираз англатыв берме тарыкъ. Таваккалны тюрлю-тюрлю даражалары бола, адамланы тюрлю-тюрлю гьаллары болагъанда йимик. Бир-бир адамлар бола, бир Къуран аят охуйсан, шо Къуран аят шогъар таман юрегин айландырып тура, шо Къуран аят саялы гечелер юхламай, шо Къуран аят саялы йылай, шо Къуран аят саялы яшай, шолай адамлар бола, юрегине Къуран аят гиреген. Бир-бир адамлар бола, савлай Къуранны охуп бите, юрегине бир зат да алышынмайгъан. Таваккулу шо кюйдеги зат. Таваккулу шо кюйдеги зат. Бир-бир адамлар Аллагьгъа таваккал эте, бир зат да къолламагъан кюйде. Авруй адам Аллагьгъа таваккал эте, шо Аллагьгъа таваккал этмеклиги шогъар себеп бола къолай болмагъа. О адам бир себепге де къарамай, янгыз Аллагь. Шу лап да оьрдеги даража. Себепни бир затны да къолламай, янгыз Аллагьман тура. Шу лап да уллу даража. Бир-бир адамлар бар, себеплени къоллап Аллагьгъа таваккал эте. Себеплени къоллап Аллагьгъа таваккал эте. Дарман иче, дарман себеп экенге, амма тек кёмекни дармандан гёрмей. Амма тек дарман ичмесе, къолай да болмай, иманы осал экенге. Амма тек дагъы да бир-бир адамлар бар, дарман иче, кёмекни дармандан гёре, шолайлардан болма ярамай. Бары да себеплени, мусаббиб деп айтагъан, себеплени яшавгъа чыгъарагъан себеплер, себеп бир зат да тюгюл. Себеп просто себеп. Ишни юрютеген, гьар затны гелтиреген, гьар затны тайдырагъан янгыз бир Аллагь, янгыз бир Аллагь. Гьадисни охуйбуз. فالأول, биринчи гьадис, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Ибну Аббас радияллагьу ангьума айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, айтгъан дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: عرضت علي الأمم, магъа бир нече умматлар гёрсетилинди дей. فرأيت النبي ومعه رهيط. Мен бир пайхаммарны гёрдюм дей, онуман бир аз тайпа адамлар барды дей. Бир 10-гъа ювукъ, 10-дан бираз аз шолай. والنبي ومعه الرجل والرجلان. Дагъы да бир пайхаммарны гёрдюм дей, онуман бир-эки адам барды дей. والنبي ليس معه أحد. Бир дагъы бир пайхаммарны гёрдюм дей, янгызды, онуман бирев де ёкъ эди дей. إذ رفع لي سواد عظيم. Магъа гёрсетилинди дей бек уллу къара халкъ. Ай, бир уллу ер гёрсетилинген, адамлар онча кёп дей, къара адамлар дей. Ай, адамланы талпасы деген маъна. فظننت أنهم أمتي. Мени эсиме гелди дей, бу кёп гёрюнеген халкъ мени умматым деп айтып дей. فقيل لي, магъа айтды дей: هذا موسى وقومه. Бу Муса да, Муса пайхаммар алайгьиссалам, ва ону къавму да деген. ولكن انظر إلى الأفق. Къара деген башгъа янгъа. فنظرت, мен къарадым дей, فإذا سواد عظيم. О янда да бар дей бек уллу къара халкъ адам. فقيل لي, магъа айтды дей: انظر إلى الأفق الآخر, башгъа янгъа къара деп. فإذا سواد عظيم, онда да бар дей уллу къара халкъ адам. فقيل لي, магъа айтды дей: هذه أمتك. Муна бу артда къарагъаны сени умматынг деген. ومعهم سبعون ألفا, шоларман бар деген 70 000 адам, يدخلون الجنة بغير حساب, оьзлер женнетге гирежек гьеч гьисапсыз. Женнетге гирежек, къыямат гюню къыйынлыкъларын гёрмейли, гьисап да болмайлы, бир затгъа да отчёт болмай. بغير حساب ولا عذاب, ва гьеч азапсыз. ثم, шу сёзлени айтгъандан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама, نهض فدخل منزله, туруп гетген ва уьюне гирген. فخاض الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. Сонг гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гетгенден сонг, муна адамлар башлагъан, асгьабалар бири-бири ман сёйлемеге, шу женнетге гьисапсыз ва азапсыз гирежек адамлар кимлер экен деп. فقال بعضهم, бир-бирлери айтгъан асгьабаланы: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Болма бола шолар Пайхаммар ман бирче яшагъанлар, Пайхаммаргъа кёмек этгенлер, асгьабалар болма бола шо гьисапсыз гирежек деп. وقال بعضهم, башгъалар айтгъан: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام ولم يشركوا بالله شيئا. Болма бола олай адамлар, оьзлер ислам динде тувгъан, ай, ислам дин гелгенден сонг тувгъан, فلم يشركوا بالله شيئا, яшавну бирде де Аллагьгъа ортакъчы да тутмагъан, ширк этмеген. وذكروا أشياء. Сонг бирлери башгъа затлар, бирлери башгъаланы, бирлери башгъаланы эсгерген. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буланы сёйлеген эшитме де эшитип чыгъып айтгъан булагъа: «ما الذي تخوضون فيه؟» Бу не затдыр, сиз не затны гьакъындан сёйлейсиз деп. فأخبروه. Бу адамлар айтгъан, шу оьзлер сёйлеген зат гьакъында айтгъан, шу 70 минг адам гьисапсыз, азапсыз женнетге гирежек адамлар кимлер экен, шону гьакъында хабарлайбыз деген. فقال, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «هم الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون». О 70 минг адам олай адамлардыр деген. Оьзлер لا يرقون, рукъя оьзлер охумай, ولا يسترقون, оьзлер рукъя охумакъны да тилемей, башгъалардан да талап этмей. Ай, бир къыйынлыкъдан сакъламакъ учун себеплер этмей, о къыйынлыкъны тайдырмакъ учун себеплер этмей, барысын Аллагьгъа къойгъанлар. ولا يتطيرون, бир яман, гьали нечик айта огъар, предзнаменование деп айта орусча. Шо затлагъа да инанмай. Гьали мен бир ишни башлагъан бусам, бир зат болуп къалса, ай, гьали булай болду, мени ишим алгъа бармажакъ деп. Бир зат чыкъды, ишим алгъа бармажакъ. Къаргъалар чыкъды, осу чыкъды, бусу чыкъды, булай зат болажакъ деп, олай затгъа да инанмай дей. وعلى ربهم يتوكلون, Аллагьгъа таваккал эте деген. Гьали бу ерде рукъя охумай бир, гьали башына айтылынгъаны чы, бир-бир адамлар бар, себеплени вообще къолламайгъан. Бары затны Аллагьдан гёре, иманы гючлю, шо иманы гючлюлюгюню себебинден себеплерсиз авруйгъан заманда къолай бола, аврувлары себеп, аврув гелген заманда аврувдан къолай болмакъ учун себеплер де этмей, чыдама да чыдай, Аллагьгъа таваккал эте, сонг себепсиз тайып къала оланыки. Амма тек бугюнгю заманда бизин гьалыбыз, дарман ичмей къойсакъ, оьлюп де къалардай гьалыбыз бизин, шонча да иманыбыз осал. Буланы иманы гючлюлюгюнден болгъан. Гьали бизин арабыздан бирев, мен де шулагъа ошайман деп айтып, дарман ичмей, аш ашамай, сув ичмей, юхламайлы къойса, бизин гьалыбыз бите. Амма тек шолай адамлар бар, иманы гючлю, даим Аллагь ман тура, юрегине Аллагь, тилине Аллагь, къулагъына Аллагь, гёзюне Аллагь, къолуна, бары ери Аллагь ман тура. Шолай адамлар. Оьзлер рукъя охумай, ай, себеплер, ولا يسترقون, башгъалагъа да талап этмей рукъя охумакъны, шу яман предзнаменованияларгъа да инанмай, وعلى ربهم يتوكلون, и бир Аллагьгъа да таваккал эте. Аллагьу Таала бизин шулардан этсин, я Аллагь, шуланы арасында болагъан кюйде. Аллагьу Таала яда шуланы шафааты ман гьисапсыз женнетге гирегенлерден этсин, я Аллагь. Сонг, فقام عكاشة بن محصن. Укашат ибн Мигьсан деп айтагъан асгьаба эретургъан о арада. Гьали асгьабалар толгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип айта, 70 минг адам гьисапсыз, азапсыз женнетге гирежек. Сонг олар булай-булай адамлар деп, сонг арасында бир Укашат ибн Мигьсан турма туруп айта, فقال: ادعوا الله أن يجعلني منهم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айта, сен Аллагьдан тиле, Аллагьу Таала мени шолардан этсин дей. Гьисапсыз ва азапсыз женнетге гирегенлерден. فقال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: أنت منهم. Сен шолардансан, гьей Укашат, деген. ثم قام رجل آخر. Сонг башгъа адам тургъан. فقال, айтгъан: ادع الله أن يجعلني منهم. Дуа эт, Аллагьу Таала мени шолардан этсин деп. فقال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: سبقك بها عكاشة. Шо даража ман сени озду Укашат деген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Гьали мундан не зат айтма сюе? Женнетге гирежек 70 минг адам, гьисапсыз ва азапсыз. Башгъа гьадислер бар. Оланы гьариси оьзлери мунда нече-нечеси адамланы да алып гирежек, олар да гьисапсыз гирежек деп. Бу адамлар Аллагьу Таала булагъа айрыча рагьмат берген, айрыча сыйлылыкъ берген. Не зат саялы? Аллагьгъа таваккулу бар саялы. Аллагьдан къайры башгъа затгъа юреги бакъмайгъан саялы. Аллагьгъа таваккал этмек лап да оьрдеги, лап да сыйлы зат. Аллагьгъа таваккал къачан бола? Камил кюйде. Адам Аллагьны таныгъан заманда. Адам Аллагьны къачан таный? Тарыкъ кюйюне. Адам Аллагьны тарыкъ кюйюн эсгерип тургъан заманда, зикрулар этип, динни юрютюп, динни гьакъында билип, гьар заман юреги Аллагь ман тургъан заманда Аллагьу Таала пердевлени ачып, оьзюн таныма имканлыкъ бере. Аллагьу Таала бизге, барибизге де берсин, я Аллагь. Тавфикъ этсин оьзюн тийишли кюйде таныма. Гьали имам Навави рагьматуллагьи алайгьи бу гьадисни ичинде гетген бир нече сёзге баянлыкълар бере. Ар-ругьайтун би заммир ра, ра гьарпны замма булан, тасгъиру рагьтин, рагьт деген сёзню тасгъир, уменьшительно-ласкательный форма деп айта. Ва гьум, рагьтин деген зат, дуна ашарати анфусин, 10-дан аз адамгъа, тогъуздан башлап. Гьали тогъуз адам бар буса, шола рагьтун деп айта. Шу бир группа болуп къала рагьтун. 10-дан аз адам, 10-дан аз адам болуп болгъан группагъа рагьтун деп айта арапча. Вал уфукъ, уфукъ деп айта нагьия, бир якъ деген зат. Вал жаниб, о да якъ. Вал укаша, укаша деген атны охулагъан кюйню айта, би заммил айни, айн гьарпны замма булан, ва ташдидил кафи, кафда ташдид булан, ва би тахфифигьа, укашат деп айтма да ярай, уккашат деп айтма да ярай. Ва ташдид афсагь, ташдид этсек, бек арив гёрюне деген. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.